¿Cómo ajustar las punterías de tu motocicleta? Quédate en este video. Aflojamos los tornillos de la tapa superior de la cabeza. Retiramos. Aflojamos las mirillas del lado izquierdo en la tapa cárter del motor. Primero bajará la válvula de escape, después la de admisión y después vemos la mirilla del motor, pasan dos líneas, luego F y lo dejamos en T. Ahora con las lainas ajustamos 0.06 escape y 0.04 admisión. Volvemos a tapar y armamos todo. Recuerda que una buena calibración de punterías puede ayudar a tu motocicleta a reducir sonido de motor, mantener la potencia y una buena combustión.